ʻO tō te mau motu tātou tō Tahiti nei, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Mai te mau matahiti atoʻa e faʻahanahia te ʻōroʻa nō te 14 nō Tiurai, e tere roa tātou i Papeʻete nā mua roa i te aroā pōvanaʻa a ʻOpa. Nā reira atoʻa i Raʻiātea, nā roto i te porotēraʻa o te mau tāʻatiraʻa, te mau faʻehau i mua i te mau tiʻa hui mana, e i te ʻoire nō Hitiaʻa o te rā. I reira atoʻa tātou, ʻua ʻāmui atoʻa tō mātou pāpaʻi veʻa nō te tuʻuraʻa i te pupa tiare e te hutiraʻa reva. ʻA taʻa noa atu te parau o te 14 nō Tiurai, fāriu atoʻa mai tātou i niʻa i te oraraʻa poritita o tō tātou fenua, mua i te ʻārepurepuraʻa i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, faʻariro mai tātou i te toʻofa ia Tevaro Fritsch, ei manihini nā tātou i roto i teie nei veʻa. Te heiva tuʻaro māʻohi ʻua hope nā roto i te tataʻuraʻa tīmauraʻa rāʻau, e 91 māʻona i tāpaʻo ia rātou i teie matahiti, i roto i te tuhaʻa o te mau vahine. Mahana Maiariʻi tā tātou ia e fārerei atu tōna parau i te pae hopeʻa o teie nei veʻa. Hōma, ei ʻōmuaraʻa i tā tātou nei veʻa, te ʻōroʻa 14 nō Tiurai, rahi te taʻata i tāpapa atu i te porotēraʻa i te pae poʻipoʻi nei, nā mua roa i Papeʻete, mua i te mau tiʻa hui mana o te fenua nei, e tō te hau nui, mua atoʻa i tā tātou mau purotu, ʻua porotē te mau faʻehau, te mau mūtoʻi, nā reira atoʻa te mau tāʻatiraʻa, 10 i te fenua nō Raʻiātea, inaha hoʻi i Uturoa atoʻa, i reira ʻua tiʻa atoʻa atu te mau tiʻa hui mana nō te fenua nō Raʻiātea, rātou tei ʻāpeʻe i te porotēraʻa a te mau tāʻatiraʻa, nā reira atoʻa te mau faʻehau nō taua fenua ra. E haere mai tātou i Hitiaʻa o te rā, ʻua faʻahanahana atoʻahia te ʻōroʻa o te 14 nō Tiurai, nā roto i te tuʻuraʻa i te mau pupa tiare i mua i te mau ʻōfaʻi tihi nō terā e terā tuhaʻa ʻoire. ʻUa rave atoʻahia te hutiraʻa reva nā roto i te hau e te tura, ʻōroʻa ʻo tei faʻariʻipōpōhia e te huiraʻatira. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa a Tauhiti Tony Wamusan. Rave rahi taime tō teie ʻōroʻa faʻatupuraʻahia i tiare ia Tahine ra ʻo Ani, ʻa tiʻa roa mai ai, nā niʻa i tōna tiʻaraʻa moʻotua, nā Faʻua Tauraʻa, te tāvana mātāmua o Turei. Horuhoru tōna ʻāʻau i teie poʻipoʻi nei. ʻIa haere na te taʻata nā niʻa i te purōmu, e tuō, haere mai taofe. Te tahi mau mea, e parau paʻi tō māmā rūʻau mā, i teie nei, te taime ra hoʻi. ʻAita anaʻe, ʻaita ʻōna mea i te parau farāni, mai ia tātou teie nei, ʻua taime ra parau farāni i ʻō i ʻōna, ʻua tae ana i te parau farāni. I te taiʻo nō te 14 nō Tiurai, nō te roa o te ʻoire, e horohoro te tāvana mai Hitiaʻa, Tiare e Papenoʻo, nō te faʻahanahana te parau o te mau tamariʻi Tahiti. I te matahiti, nā te mau tamariʻi nō te rururaʻa tama i rave mai te mau hīmene ʻāiʻa. E hinaʻaro hoʻi mātou e faʻatupu iho ā i roto i te ʻoire nō Hitiaʻa o te rā, te 14 nō Tiurai, faʻahaʻamanaʻoraʻa i te uʻi i teie tau, e tā tātou fētiʻi tamariʻi, nō ananahi, ʻaore maoti, tō tātou mau metua, i topa i mua i te ʻaroraʻa, i roaʻa i tō tātou tiʻamāraʻa i teie mahana. E mai te hōʻē tāpaʻo haʻamāuruuru i teie mau tamariʻi, ʻua tiʻa mai te mau faʻehau nō te pū RSMA, te tahi pae o rātou i tura i te tāʻamuraʻa. Haʻapeuraʻa ana tōna huiraʻatira i teie mahana. E mau fētiʻa i te pōuri. Mea vāhi roa. Nō te mea, ʻa tere paʻi te pū e mai teie. Tamu mai ana nei, rā tāvana noa, e rā mātou noa paʻi ia. I Papenoʻo te tāvana Henri Flore, ʻua haʻatihia e te tāʻatiraʻa matahiapo te ʻōpaniraʻa teie ʻōroʻa, i mua i te ʻōfaʻi tihi, hou, ʻa pārahi roa atu ai i roto i te porotēraʻa a te mau taureʻareʻa nō te heiva tūʻaro nō Hitiaʻa o te rā. Mau taureʻareʻa tei ʻanaʻanatae aʻe te tuʻeraʻa pōpō i tupu i rotopū ia Farāni e te fenua Pāniora. On veut que la France gagne, mais bon, là, c'est mal barré. Je pense que c'est à cause du 14 juillet. I te hora 12 i te avatea nei te porotēraʻa a te feiā ʻāpī, torohia e te mau pupu tūʻaro, mai te pāʻiraʻa pōpō, te tuʻeraʻa pōpō, te moto, e te mau tāʻatiraʻa nō te ʻoire, te otiraʻa nā roto i te ʻōrero a te mau tiʻamana e te tahi ʻamuʻamuraʻa. Terā i roto i tā tātou veʻa i teie pō, e hoʻi atoʻa mai tātou i niʻa i te oraraʻa poritita o tō tātou fenua, inaha hoʻi ʻaita e pae rahi faʻahou nō te paepae i te poritita o te peretiteni faʻatere i tō tātou fenua, ia Moetai Brotherson. Tumu parau teie o tā tātou e tuatāpapa mai nā muri i tō tātou toʻofa, ia Tevaro Fritsch, e manihini nā tātou i teie pō. ʻIa ora na toʻofa. ʻIa ora na, māuruuru te fāriʻiraʻa mai. ʻAhani nā, tātara mai nā ʻoe toʻofa i teie pō, ʻua ʻite tāua te parau nō te ʻārepurepuraʻa poritita e tupu nei i roto i tō tātou fenua. E aha te tahi rāveʻa ia ʻoe i hiʻo nō te tahi faʻatereraʻa hau fenua pāpū? Parau mau hoʻi ra, peʻapeʻa iti rahi tōʻu, i te mea hoʻi ē, teie hoʻi tātou, ʻaita tātou e pārahi nei i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e tātou terā e mātaʻitaʻi nei, teie mau ʻārepurepuraʻa terā e tupu faʻahou nei. ʻAita tātou i manaʻo e tupu faʻahou te tahi mau ʻārepurepuraʻa mai te reira i te huru, nō te mea ʻua ora mai tātou mai roto mai te ʻārepurepuraʻa i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi ʻa piti matahiti te roaraʻa. Peʻapeʻa iti rahi tōʻu manaʻo i te mea hoʻi ē, e rave rau te mau ʻohipa mea tano ʻia rave rūhia, tautururaʻa hoʻi ra i tō tāua huiraʻatira. E nō reira, mai tāʻu i parau i roto i te mau rāveʻa roro uira, mea tano hoʻi ʻia haere roa i tōna hopeʻa teie faʻanahoraʻa tā te mau mero i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi i haʻamata i te rave. E aha te tumu, i te mea hoʻi ē, mai te peu, faʻaea noa tātou i rōpū i te ʻānāvai, nā reira tāua i te parau, e taupupū faʻahou te ʻohipa, e ʻia hiʻohia paʻi teie mau pūai ora e vai nei i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e toru mato i teie mahana. Mai te ʻāpoʻoraʻa i te fenua Farāni, mai te ʻāpoʻoraʻa a te mau tēpute, i roto i tō tātou fenua, e toru mato terā e aro ra. Te tāvini, ʻo Fanotiʻa, e te pae autonomie, mai te peu ʻāmui tātou te autonomie e te tāpura e ʻo Nicole Sanquer rāua Nuihau Laurey. Peʻapeʻa iti rahi te manaʻo, e piti paha rāveʻa o tā tātou e nehenehe, mai te peu tē feruri nei tāua e tuʻu atu, hōʻē rāveʻa ʻia haʻamauhia, hōʻē faʻatereraʻa i roto i te ārea taime e piti matahiti, nō te mau ʻohipa rū, te auraʻa ia, ʻia hōʻē tātou nō tō tāua nūnaʻa, nō tō tātou nūnaʻa, pēnei e te mea o teie. Te tahi rā rāveʻa o tā tātou e nehenehe e tāpeʻa maitaʻi, mā te parauraʻa ē, ʻeiaha tātou e hoʻi faʻahou, e faʻatupu faʻahou te māʻitiraʻa, faʻaea riʻi paʻi tātou i terā ʻārepurepuraʻa i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, te mau ʻohipa rū, te mau ʻohipa mea tiʻa ʻia ravehia, ʻa rave ʻāmui tātou. Te piti o te rāveʻa, mai te peu eʻita teie rāveʻa mātāmua e tupu, faʻahoʻiraʻa ia, te faʻaotiraʻa i roto i te huiraʻatira. Te tahi paha rāveʻa mea pāpū roa i teie mahana. ʻIa hiʻohia paʻi te mea te huru o te ʻārepurepuraʻa. Teie nei, ʻia hiʻo tāua ʻua faʻaʻohipa te peretiteni o te hau fenua i te tahi rāveʻa i roto i te papa ture autonomie i teie mahana, faʻahuri ʻōna te parau ē, e aha te tahi hiʻoraʻa mai te fenua teitei roa mai? Tē taupupū faʻahou atu nei te ʻohipa. Tē ui maire nei au, ʻia hiʻohia paʻi te mau faʻaotiraʻa hopeʻa tei ravehia e te tahi pupu, i te mea hoʻi ē, te tāvini huiraʻatira, te pae hoʻi ra o te faʻaea i roto i te pupu tāvini huiraʻatira, te pupu metua terā. ʻAita rātou i pātoʻi faʻahou mai i teie tāpura faufaʻa faʻaravaʻi. Te pae autonomie tei pātoʻi. ʻUa faʻaea mū noa te pae o te tāvini huiraʻatira, e ʻua turuhia mai teie ʻōpuaraʻa e teie pupu Fanotiʻa. Te auraʻa ia, te pae rahi, ʻaita ʻōna e turu faʻahou nei teie tāpura faufaʻa faʻaravaʻi. E ʻaita e pae rahi faʻahou i roto i te rima a te peretiteni o te hau fenua. E aha tātou e faʻariro teie ʻāpoʻoraʻa rahi tā tātou ei pereraʻa poritita, teie ia te poroʻi nō teie mahana. E mau ānei hōʻē pae rahi nō tō tātou nei peretiteni, faʻaʻite mai na ia, e aha tōna rāveʻa nō te faʻahaʻamau faʻahou teie pae rahi, mai te peu ʻaita, pēnei aʻe, mea tano ʻia faʻahoʻihia te manaʻo e te mana i roto hoʻi ra i tō tāua nūnaʻa. E tiʻa tāua i teie mahana pae te pāhonoraʻa. Te tahi uiraʻa, toʻofa, i niʻa i te parau nō te māʻitiraʻa toʻofa i piri mai ra i te ʻāvaʻe tetepa, e horo faʻahou ānei ra ʻo Tevaro Fritsch? Tei roto vau i te fārereiraʻa, i te tau fārereiraʻa i tā tātou mau tāvana, te mau tāvana ʻāpī ānei, te mau tāvana tei haʻapārahi faʻahouhia, te mau mero i roto i te mau ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Te mea hoʻi ē, ʻua ʻite ʻoe teie māʻitiraʻa toʻofa, mea taʻa ʻē roa tōna parau, tōna faʻanahoraʻa, nō te mea, mea iti roa te feiā e mana māʻiti tō rātou, te feiā hoʻi ra e pārahi nei, te mau tāvana hoʻi ra, tāvana mā mai tā tātou e parau nei, e tā tātou mau auaha i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi. Faʻaoti atu ai au, mea tano ānei, tuʻuraʻa tō iʻoa i roto i teie hororaʻa ʻaore rā ʻaita, ʻua ineine hope roa vau te amo faʻahauraʻa i teie tiʻaraʻa, nō te mea, teie tō ʻoutou tāvini, terā e tiʻa nei nō tātou, i te fenua Farāni, ʻia hiʻo vau te ʻohipa tei ravehia, te taʻatoʻaraʻa o te mau parau tei ʻeufehia i terā tau ra, ʻua ravehia, ʻua faʻatupuhia, ʻua haʻamaitaʻihia tā tātou papa ture, ʻua haʻamaitaʻihia te parau o te feiā tei roʻohia i te maʻi i mua i te mea, te ʻohipa nucléaire, te tāmatamataraʻa atomi, ʻua pāruruhia e tā tātou mau tino moni, te mau faufaʻa hoʻi ra i te roto i te tāpura faufaʻa a te hau farāni, e tē vai atu ra, tei roto hoʻi ra teie mau ʻohipa, te tāpuraraʻa i teie mahana. Terā rā, e poritita mau teie māʻitiraʻa, e nō reira, e tere atu vau, mea tano hoʻi ʻia fārerei nā mua te mau tāvana, faʻaoti atu ai i muri mai. Pāhonoraʻa hopeʻa hoʻi ia. Māuruuru maitaʻi tō ʻoe pāhonoraʻa mai teie mau tītauraʻa nā mātou i roto i teie veʻa nā tātou, faʻahaʻamanaʻo atu nei au ʻo ʻoe tō tātou toʻofa nō Pōrīnetia. ʻIa maitaʻi tō tāua nūnaʻa i teie mahana. ʻOia mau. Te tahi parau poto nā tātou Homa, nā roto i te ʻōroʻa o te 14 nō Tiurai, ʻua faʻahanahana atoʻahia te tahi mau mero tei haʻa nō te maitaʻi o tō tātou fenua, e maha rātou, mau vahine anaʻe, tei faʻafitiʻahia i teie mahana nei, ʻa tahi, Gwenola Jolicoz, peretiteni nō te tiripuna horo faʻahauraʻa nō Papeʻete, te piti, Germaine David, fānauhia Vanquin, haʻapaʻo faufaʻa nō te tāʻatiraʻa SOS Suicide, Yvette Temauri te tahi, fānauhia Tapeʻa, vahine mātauhia i roto i te piha rautea, e ʻo Stéphanie Mareva Faiu, peretiteni teie nō te piha nō te ara moana i te ʻāʻau nei i te mau rāveʻa nō teie tau. E nō te ʻōpani i te mau tataʻuraʻa heiva tūʻaro māʻohi, ʻua tupu atoʻa te hororaʻa tīmau rāʻau i te aroā Pōvanaʻa ʻOʻopa i te pae avatea nei. Rotopū i te mau māʻona tei tāpaʻo ia rātou. Tāpeʻa mai tātou te parau o Mahana Maiariʻi, vahine teie ʻo tei faʻaoti atoʻa e tāpaʻo iāna i roto i te tataʻuraʻa. ʻUa ʻāpeʻe roa hia atu ʻōna e tō mātou hoa pāpaʻi veʻa, Rarahu Mahaʻa Chong. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa. Ça, la vahine et il y a plus ʻaito vahine. Y a pas. Tāpaʻo, aniani te mau tataʻuraʻa i matara nōna, tōna iʻoa ʻo Maiariʻi Mahana, tamariʻi Tahaʻa teie tei ora nei i Tahiti nei, i muri i te tāpaʻoraʻa iʻoa i roto i te tuhaʻa Vahine Open, e tiʻa e haere i hiʻopoʻa i te taote. Clara, tu peux respirer assez fort. Muri mai i te reira, faʻanaho atu ai te parau nō te tīmau rāʻau, hōʻē rāʻau paʻari maitaʻi, taʻamu atu ai te mau māʻa hotu, tari maiʻa, e vetahi atu ā mau māʻa, haere atu ai e fāito i te tīmau rāʻau. 10 kilos, ça ? 15. 15 kilos. Teie te maharaʻa o te taime ʻa horo ai ʻo Mahana, haru mai ai ʻoia i te tiʻaraʻa toru, nō teie rā tataʻuraʻa, ʻaita atu e rāveʻa, tūraʻi i te mau faʻaineineraʻa. ʻUa haere vau e horohoro ia teie pupu Tahiti Tūʻaro, te mau mahana piti e mahana maha a te hepetoma, e horo rātou i Motu Uta. Horohoro hopeʻa, faʻaineineraʻa atoʻa ia hopeʻa, haere atu ai i niʻa i te reni faʻarevaraʻa, hōʻē noa fā, te rē mātāmua. 400 mētera mā te faʻahou e piti taime i roto i teie hororaʻa, terā rā, ʻaita ʻo Mahana e tuʻu noa aʻe, i haru mai ai ʻoia i te tiʻaraʻa mātāmua. Mea ʻōhie nō te mea horo hoʻi vau, horohoro hoʻi vau pauroa te mahana, terā rā te fifi, terā ia tīmau horohoro nā ʻoe, mea tauihaʻa atoʻa, 15 kiro, ʻaita, ʻoaʻoa. Hau i te 90 feiā tataʻu i horo i teie avatea, poroʻiraʻa hopeʻa atoʻa ia teie ʻaito vahine i mua i te haruraʻa rahi ia te rē mātāmua, e tō te mau māʻona hine nō te fenua Vaihī Aotearoa nei, ʻua faʻahou mai te mau vahine i roto i te tataʻuraʻa, ʻia vai noa te rē i te fenua nei. E haʻapōpō faʻahou tātou ia Mahana Maiariʻi tei haru mai i te rē mātāmua. Pau tātou i Raʻiātea teie nei i Uturoa, ʻaita te heiva i tupu noa i niʻa i te tahua, e tupu atoʻa ra i roto i te mau fare toa, i au te tāʻatiraʻa Uturoa Centre-Ville. E iritihia te tataʻuraʻa o te mau fare Tiurai nehenehe roa aʻe. E nō taua faʻanahoraʻa, 13 fatu fare toa tei tāpaʻo atoʻa ia rātou i roto i te, nō te faʻanehenehe i te ʻāmuaraʻa o tō rātou fare toa. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa i Raʻiātea, tō mātou hoa pāpaʻi veʻa Jessica Doucet. Alors, je suis pas toute seule, hein. I te ʻoire pū nei atoʻa nō Uturoa tē faʻahanahanahia nei te heiva i roto i te mau fare toa. 13 rātou tei tāpaʻo mai i roto i te tataʻuraʻa, tītauhia e faʻaʻohipa i te tumu parau nō te heiva i roto i tōna rauraʻa, terā fare toa tāna faʻanahoraʻa e tāna hiʻoraʻa i niʻa i teie tumu parau. I roto i teie fare toa e tāpiʻi hoʻo nei te mau tauihaʻa nō te tūʻaro, te tūʻaro māʻohi ïa tei haʻafaufaʻahia mai. Qu'est-ce que vous avez apporté pour composer cette vitrine ? Alors, évidemment, les... Tē nā ʻō ra te fatu toa ē, ʻua rave mai rātou te hoeraʻa vaʻa, te amoraʻa ʻōfaʻi, te tīmau rāʻau, te feiā ʻori, e ʻua rave atoʻa mai rātou te parau nō te ʻōpaʻa, nō te faʻaʻite te rauraʻa o te mau tataʻuraʻa i roto i te parau nō te tūʻaro māʻohi. ʻUa faʻaineine mai rātou hōʻē muaraʻa fare toa, nehenehe maitaʻi. Vitrine sympa. I te roaraʻa o tō rātou tere, ʻua hiʻopoʻa te tōmite i te mau tomoraʻa fare toa faʻanehenehe maitaʻihia, hau atu ra te parau nō te tātaʻuraʻa, te fā e ʻimihia ra e te tāʻatiraʻa UCV, ʻoia hoʻi te faʻateniteniraʻa ïa i te tāʻere e te hiroʻa tumu i te ʻoire pū nei, ʻa tahi nei faʻanahoraʻa ʻa faʻatupu faʻahouhia ai mai te maʻi tōvī mai ïa. I te reo o te mero tōmite, nō te mea hoʻi te tumu parau i tāpeʻahia nō te matahiti, ʻoia hoʻi te faʻaʻohiparaʻa ïa i te mau mauhaʻa nō te fenua nei, faʻaʻohipa atoʻa te mau unauna nātura. E ani atoʻahia rātou e rave mai te tahi faʻanahoraʻa ʻāpī nō te faʻataʻa ʻē ia rātou e te tahi atu fare toa. E ʻua ʻitehia te reira i roto atoʻa i te mau fare toa e ʻaita i manaʻohia e ʻāmui mai. E tē hinaʻaro nei te tōmite e haʻapoupou maitaʻi ia rātou e e fārerei ïa i te matahiti i muri. Faʻanahoraʻa teie e haʻapoupouhia e te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, teie te tahi rāveʻa nō te faʻaunauna i te ʻoire pū. E tā, ʻohipa maitaʻi roa, e ʻohipa ʻāpī tā tātou i ʻite ra roto tā tātou ʻoire, e teie taʻahiraʻa mātāmua nā mua e te faʻaʻāpīraʻa te ʻoire, e tae noa atu terā tahua Tamatoa. Haʻamataraʻa mai e 3, te mahana 13. ʻOhipa maitaʻi hoʻi te tupu, mea nehenehe roa, mea nehenehe roa. Pārahi nō te māʻiti mea nehenehe roa. E pūharahia te mau rē i te 17 nō Tiurai i muri nei. Terā, e nā roto i te 14 nō Tiurai, te pae nō te tūʻaro, te tahi o te mau fārereiraʻa tei ʻāmui atoʻa i te taʻata, ʻoia hoʻi te haruraʻa ʻāuʻa ïa nō te ao nei i te pae o te tūʻeraʻa pōpō, ʻua pau te pupu nō Farāni i mua i te pupu nō te fenua Paniora, niʻa i te tāpaʻo e piti e ʻaore nā tō Farāni. I teie poʻipoʻi nei rave rahi mau fare tāmāʻaraʻa e inuraʻa atoʻa, tei ʻiriti i tō rātou mau ʻūputa nō te fāriʻi huiraʻatira i Papeʻete. Léa Gugelman tei tiʻa atu nō mātou i Fareʻute, teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa. Nō te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa, e fārereiraʻa tārenahia i rotopū i te pupu nō Farāni e tō Paniora. I Fareʻute, ʻua ʻiriti teie fare inuraʻa i tōna mau ʻūputa nō te fāriʻi i nā hoa taʻata tei tāpapa atu i te haʻapurororaʻa o te haʻuti. Nō te rahiraʻa o rātou, e mau taʻata ʻo tei turu nei i te feiā tūʻe pōpō nō Farāni. Mea au roa, ʻaita atu ai. Franchement, sauf que là, on est mené. E teie rā, tītauhia te pupu Farāni e ʻaraʻara riʻi. C'est pas bon. E noa atu iho ā, ʻaita rātou i tano, e turu noa iho ā mātou, e taime tano atoʻa terā nō te faʻafārerei i te taʻata, tā mātou i mātau, e tei ʻore i mātau, terā atoʻa te tahi tumu i tae roa mai mātou i ʻō nei. Bah, il y a eu du monde. Mea taʻata iho ā mai teie poʻipoʻi, e ʻua tae mai vau hōʻē hora nā mua aʻe. Ouais, il y a un gros engouement. E, ʻua tae mai te taʻata nō te pāturu i te pupu nō Farāni, noa atu mea huru fifi i te ʻāfaraʻa o te haʻuti, mea au roa, ʻaita atu ai. Roto i te ʻānaʻiraʻa o te feiā tei tāpapa atu, ʻua tiʻa atoʻa mai vetahi mau taʻata nō te turu i te pupu tūʻe pōpō Paniora. Alors, vous êtes pour qui ? Pour l'Espagne ! ʻOia, e mea iti roa mātou, terā rā, ʻaita atu e teie huru faʻanahoraʻa. I te pae hopeʻa o te haʻuti, ʻua pau tō Farāni, ʻaore e piti nā tō Paniora, ʻa tīaʻi noa atu te pupu o tā te fenua Paniora e faʻaū atu i roto i te tuhaʻa hopeʻa, e tupu te ʻaroraʻa nō te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa ananahi, i rotopū i te feiā tūʻe pōpō nō Raparata, e tō te fenua Peretāne. Terā e niʻa atoʻa i te tumu parau tātou e taʻa ʻē roa i teie pō, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo Farāni, haʻapaʻohia mai e Mika Delattre. Ananahi pō, nā Juliano Tautu e rauti mai tā tātou veʻa, e taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia i te heiva i Tahiti, i niʻa i te ʻori a te pupu Tahiti Ora i roto i te tuhaʻa huratau, mai te peu te tāmāʻaraʻa o tō Hōmaia, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou i teie mau mahana i mua nei, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. Moe i te moe. Vai pū.